Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral ngamedalang kawijakan ngirangin kuota LPG subsidi 3 kilogram majeng Bali. Sawatara kakirangin malih 25% saking kuota sadurungnyane. Pusat ya. Jadi kami ya. Sales Eksekutif LPG Pertamina Pemasaran Bali, Rainer Excel Gultom maosang, revisi kuota LPG subsidi 3 kilogram wantah pawilangan saking pemerintah, pamekas Direktorat Jenderal Migas Kementerian ESDM. Revisi kuota punika mapaiketan sareng anggaran. Kuota sane kakirangin majeng Bali sawatara 25% saking 170.000 metrik ton dados 134.000 metrik ton satunggil warsa. Anggannyane jagi setata nyobiahang ring krama, yening LPG 3 kilogram kautamayang majeng krama tuara. Itu langsung perhitungan dari pemerintah pusat ya. Jadi kami yang di sini hanya menjalankan distribusinya dan mengaturnya, jangan sampai ada gejolak di masyarakat. Nggak tahu berarti penyebabnya apa di kota? Sepertinya masalah anggaran. Jadi nanti ke depannya tidak akan ada lagi tabung LPG 3 kilo bersubsidi ya, semuanya akan jadi harga keekonomian. Jadi masyarakat langsung menerima kartu. Nanti ini sebagaimana update berita selalu akan dilakukan oleh Kementerian Sosial. Pertamina nyanggra becik pangupaya pemerintah Provinsi Bali sane ngelingang aparatur sipil negara mangda nenten nganggen LPG subsidi 3 kilogram. Rainer Gultom taler ngaptiang krama sane nenten sepatutnyane ngamolihang gas subsidi mangda magentos ring LPG non subsidi. Darmawan.